Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys. Alhamdulillah kita meliput lagi ya di pool ALS Bogor malam Jumat ya sekarang ya. Jadi ceritanya malam ini kita menyambut kedatangannya ALS 103 ya, Labasta. Seperti biasa guys, sebelum lanjut jangan lupa ya untuk like, share, komen, dan subscribe-nya ya. Nah, di depan kita sudah terparkir ya di jalur pemberangkatan untuk besok nih, Artis Bogor ALS 133. Lagi digosok-gosok. Ini ada Pak Moranya, Big Bossnya Labasta. Jadi malam ini kita sudah ditemani oleh abang-abang kita ya. Dari sini berapa? Pengadang official, ada Lian Bogor, Yunus 75 official. Jadi malam ini kita bareng-bareng ya meliput kedatangannya ALS 103. Setengah 7 ya. Ini guys yang kita tunggu-tunggu nih, tiba juga. Setengah 8. Ya mudah-mudahan jangan hujan deras dulu ya guys.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. 103 mendarat dengan sempurna. Bang Mangun, apa kabar? Kembali lagi ke Bogor. Namun jangan lupa teman-teman ditonton dan disaksikan video kedatangan ALS 103 Pelor Bogor di Armada Darat Yunus 75 Official dan Tiang Bogor. Jangan lupa di subscribe. Terima kasih abangku. Oke guys, tuntas ya tugas kita malam ini. Meliput kedatangan ALS 103 Pelor Bogor. Yang kita lihat udah sepi ya, udah pada bubar semua. Next, sampai ketemu di video selanjutnya ya. Untuk malam ini kita akhiri sampai di sini dulu ya.
Mohon maaf bila ada salah-salah kata atau perilaku saya yang kurang berkenan ya. Oke, liputan hari ini kita akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.